Xws nej pom ntawm no kuj yog ib yam uas zoo nkauj tshaj plaws na. Roob hav mas deb li deb dav li dav, nqis hav tej lias tua qha no puag nrad lawm. Zoo nkauj tiag tiag. Xws nej pom no tus hluas nkauj no tab tom nyaa raws caum kev na, raws kev no. Tus hluas nkauj no kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj heev li. Leej twg pom leej twg nyiam los kuj pab kuv like qhia thiab yom. Kav tsij kuv like tiag tiag, comment thiab. Zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa saib hluas nkauj Hmoob ua teb na, nyob rau toj siab no, siv zog ua kawg yom, Hmoob npaj noj tiag tiag na cov no. Tseem yog hluas nkauj xwb xwb, leej twg tsis tau muaj poj niam los kuj tuaj tiv tom tau. Lawv tiv tom mob siab. Hluas nkauj Hmoob nej ua dab tsi os? Nej ua teb os? Kuv pom nej nthua nroj, tsis pom nej ua teb ne. Ho los rau sab nram no ces nej yeej pom tias yog ib thaj tsam uas zoo nkauj tshaj plaws li. Lawv khawb kev tshom kev kaus kev tau kev loj thiab kev dav tsheb cav tuaj mus xam pais na. Rau nej pom no xis nyob tshaj plaws li. Nyob rau teb chaws Los Tsuas no nyob tau yam zoo nyob thiab xis nyob zoo nkauj tshaj plaws li na. Ho tim tid yog txoj kev tsheb uas lawv mus mus los los yog txoj kev loj kev lej 13 na puag tim ub tid na. Cov liaj cov teb no lawv kuj hlawv tau yam kub tshaj plaws li, kuj muaj cov hauv paus ntoo xyob ntoo zoo nkauj kawg nkaus li na. Leej twg tsis tau tuaj dua los kuj tuaj yom. Tam sim no yog lub tsib hlis, lwm hnub yog tias txog lub caij thaum lawv cog nplej, nplej hlav, nplej dov twg qaib los yog lawv cog nplej loj nplej daj nplej siav, kuv rov qab coj nej tuaj saib dua ib zaug ntxiv yom. Nej yuav tsum tiv tam saib kuv cov clip video nyob rau hauv YouTube hauv no thiab, kuv thiaj li paub coj nej, nej thiaj li paub nrhiav tias o kuv tuaj ua dab tsi ua dab tsi thiab nyob rau thaj chaw twg lub sij hawm twg sij hawm twg es peb Hmoob ne tseem muaj kev ua liaj ua teb ua noj haus khwv noj khwv haus li no thiab los. Nej leej twg yog cov Hmoob Mes Kas nyob tim Mes Kas los tsis tau ua li no lawm los kuj saib kom zoo siab tias o peb Hmoob tej kev ua liaj ua teb yav ntuj qub qab zoo li cas zoo li cas. Tab sis nyob rau ntawm peb khej ntawm no mas tam sim no mas lawv tseem ua liaj ua teb kawg nkaus li na. Raws nej pom ntawm no kuj yog ib txoj kev, txoj kev uas lawv tuaj ntawm lawv teb ntawm no. Ho los rau ntawm no yog Hmoob cov taws na. Peb Hmoob ces ua liaj ua teb ces yeej muaj taws sab mawm yom. Nyob toj siab ces yeej kawg tau txiav liaj txiav taws cia thaum lub caij no no ces taws no noo ces rauv tsis cig tsis ciaj yom, ces lub caij no ces yuav tau khaws taws cia. Tsis tas li ntawd los tseem coj mus muag ua nyiaj txiag tau nyiaj txiag rau niam txiv tij neej tsa lawv siv thiab yom, tus tswv liaj tswv teb no yom. Xws nej pom no lawv kuj khaws taws tau ntau pawg kawg na. Kuj khaws tau ntau ntau pawg taws heev li. Zoo nkauj tiag tiag, leej twg tsis tau tuaj mas ntshe yuav tu siab tiag tiag li os lawm. Leej twg tau pom kuv cov clip no ces kav tsij yaum kuv kom kuv coj nej tuaj nawb. Yog tias nej leej twg xav tuaj tsis paub chaw na, tsis tas li ntawd pom kuv cov duab mas kav tsij comment tiag tiag, kav tsij kos like tiag tiag, comment thiab. Niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom Hmoob sawv daws yom, zoo nej pom ntawm no kuj yog ntawm qhov lub chaw lawv ua kev tsheb khiav hlau thiab na. Nyob rau sab Roob Nyuj yom, sab Tej Nqeeb, Phu Dam, nyob rau moos Xees Nkees. Ho ntawm nej pom ntawm no yog Hmoob tej teb, tej liaj tej teb uas Hmoob ua sib law lias yom, plaub tsib tswv los yog xya yim tswv nyob ua nyob ua ke. Ces kuj zoo li nej pom no na, zoo nkauj kawg kiag na. Nws nyob tau sib lias ua roob, nyob tau ib phab nplav no zoo nkauj heev li.